Dreamweaver içerisinde oluşturmuş olduğunuz şablonlardan yeni sayfalar oluşturabilirsiniz. Bunu yapmak için File, New seçeneğini seçtikten sonra Page from Template seçeneğini seçip siteniz içindeki istediğiniz şablonu seçmeniz yeterli olacaktır. Buradan da anlayacağınız gibi bir site içerisinde birden fazla şablon bulunabilir. Şablonu seçtikten sonra Create butonuna basmadan önce Update Page When Template Changes seçeneğinin işaretli olduğundan emin olun. Bu seçenek ile şablon değiştiği zaman şablondan üretilmiş sayfalar da beraberinde değişecektir. Evet, şablondan bir sayfa ürettik. Şablondan ürettiğimiz sayfanın sağ üst tarafında sarı bir etiket var. Bu sayfanın bir şablona bağlı olduğunu gösteriyor. Aynı zamanda sayfa içerisindeki herhangi bir noktaya tıklamaya çalıştığınız zaman tıklayamayacağınızı gösteren bir ikon çıkıyor. Ve sadece içerik alanının içinde bir imleç yanıyor. Eğer daha fazla düzenlenebilir alan oluşturmuş olsaydım ben, bu alanlara da tıklayıp oralara bilgi girebilecektim. Evet, bu sayfayı File, Save diyerek ana sayfamda kaydediyorum. Siteniz içindeki dosyalarla çalışmayı bitirdikten sonra ana sayfanızın index.html ya da default.html olmasına yarar var. Çünkü web sunucuları bu isimleri varsayılan olarak ana sayfa kabul ederler. Sitelerinizi oluştururken ana sayfanızı bu isimlerle oluşturmanızda yarar olacaktır. Evet, şimdi şablondan bir sayfa daha üretelim. Burası da ürünler sayfamız olsun. Ve bu sayfayı da başlığını ürünler olarak değiştirelim. Ve ürünler olarak kaydedelim. Daha önce ürünler diye bir sayfa var sitemizin içinde. O yüzden ürünler 2 olarak kaydediyorum. Evet, şu anda ikinci sayfamızı oluşturduk. Her iki sayfayı da kapatıyorum. Ve şablon dosyamı açıyorum. Şablon dosyasını açmak için Files panelinden şablon dosyasının üzerine çift tıklamanız yeterli olacaktır. Şimdi şablon dosyası tüm özelliklerini değiştirebileceğiniz bir dosya. Ürünler yazısını işaretledim. Link panelinden ürünler2.html dosyasını seçip OK butonuna basıyorum. Şablon içerisinde bir değişiklik yaptık. Şimdi sayfayı kaydettiğimizde bu değişikliğin diğer sayfalara uygulanması da mümkün olacak. Dreamweaver bu kayıttan sonra bize bu şablonu kullanan sayfaların listesini gösteriyor. Update butonuna bastığınızda bu sayfalar güncellenmiş oluyor. Close diyerek bu işlemi bitirebilirsiniz. Şablonu kapatıp daha önce bu şablondan üretmiş olduğumuz ana sayfa dosyasını açarsak eğer şablonda yapmış olduğunuz değişikliğin buralara da uygulanmış olduğunu görebilirsiniz. Şablon kullanan herhangi bir sayfa açıkken şablonda bir değişiklik yaparsanız, Dreamweaver içinde açıkken bu sayfa bir değişiklik yaparsak Dreamweaver bu değişikliği sayfaya uygulayacak fakat kaydetmeyecektir. Bu nedenle şablon kullanan herhangi bir sayfa açıkken şablona değişiklik yaptıktan sonra bu sayfayı da kaydetmeyi unutmayın. Zaman zaman sayfaların şablonlarla olan bağını koparmak isteyebilirsiniz. Bu durumda Modify, Templates, Detach from Template seçeneğini seçerek bu sayfanın şablonla olan bağını kopartabilirsiniz. Bu işlem sonrasında sayfanız artık şablondan bağımsız, tek başına düzenlenebilir bir sayfa olacak ve şablon içinde yapılan değişiklikler bu sayfaya etki etmeyecek.